Muy buenas a todos, aquí les traigo un nuevo vídeo para entreteneros. Pues bien, en el día de hoy yo con mi amigo Creeper... Creeper, Dime, Steve. ¿tú qué vas a hacer el día de hoy? No sé. Eh, Creeper, ¿te pasa algo? ¿Por qué estás...? Estoy asustado. Me va a atrapar. ¿Te encuentras bien? ¡Déjame! Ni se te ocurra tocarme. Tranquilo, Creeper. ¿Qué pasa? Es Herobrine. Así que bueno, sin más preámbulos, Ah. comencemos ya con este vídeo. ¡Yujú! Pero antes de empezar con este vídeo, quiero decirles que no olvides suscribirte para más contenido como este. Y también yo quiero que lo comparte con uno de tus amigos. Creeper, ven acá. Es él, lo acabo de ver otra vez. Tranquilo. Es él. Es él otra vez. Es Hero. Pero Creeper, tranquilízate. Tranquilo, relájate. Dime qué es lo que pasó. Bueno, cuando estaba caminando tranquilamente, acabo de ver a alguien. ¿Acabas de ver a quién? Pues a Herobrine. ¿A Herobrine? Sí. Otra vez. Este Herobrine nos está sellando y cada vez se está empeorando las cosas. Sí, tienes toda la razón, Steve. ¿Y en dónde está? ¿Dónde lo viste? Pues lo vi afuera, en un árbol. ¿Afuera? Sí, afuera. Tengo que ir. No. ¿Hacia dónde vas, Steve? Te va a hacer daño, es muy peligroso. Tranquilo, Creeper. Yo soy valiente. Yo me encargo de eso. ¿Qué vas a hacer valiente si tú no eres ni valiente ni nada de eso? Pero aún así no salgas. No te preocupes, Creeper. Lo tengo todo controlado. Ok, Steve, lo que tú digas. Pero aún así no te voy a dejar solo. Voy contigo. No. Tú quédate aquí, Creeper. Pero Quédate aquí. Steve, yo solo quería ir contigo. No, es que no quiero que te haga daño. Porque parece que te quiera a ti. A mí, pues... bueno, que te vaya bien, Steve. Bueno, Creeper. Yo me quedo. Ahorita vuelvo. Quédate aquí. Ok. Oh, mira. Tengo ganas de comer algo. ¡Ay! Steve, no te desconcentres. Cerramos. Paso por aquí. No, mejor paso por el otro lado. Ah, tengo una idea. Me esconderé. ¡Ah! Creo que es la razón por la que mi amigo Creeper se asustó. Yo no creo que sea el gato, porque bueno, mi amigo Creeper está hablando en serio. Herobrine está entre nosotros. Otra vez. A ver, ¿qué puedo hacer? ¿Qué puedo hacer? A ver. Ay. Ok. Que no cunda el pánico. Haré todo lo posible, pero ¿qué puedo hacer? ¿Esconderse de él? ¿O pelear? Ay. No lo sé. ¿No está arriba de los árboles? No.
No lo sé. ¿Qué fue eso? Escuché algo. El típico ruido que hace Herobrine. El típico ruido que hace Herobrine para asustarnos. A ver, ¿dónde estará este Herobrine? Nah, creo que fue mi imaginación. ¡Ah! Se volvió a escuchar. Pero, ¿dónde está? ¿Sabes qué? Mejor me voy, ya que mi amigo Creeper solo lo hace para irritarme más. Mejor me devuelvo. Ay, amigo Creeper, siempre lo mismo. Ya vas a ver si es mentira o verdad. Creeper, ya volví. ¿Creeper? ¿Por qué está todo oscuro? ¿Por qué tiene las cortinas cerradas? Ah, qué chistosito, Creeper. A ver, dime la verdad. Si es una de tus bromitas otra vez, te juro que te... Tranquilo. Creeper, salga de ahí. Sé que estás ahí. ¿Qué fue eso? He escuchado algo en este armario. Veremos qué es. Bueno, a la cuenta de 3. 1, 2 y 3. ¡Ah! Steve, ¿eres tú? ¿Creeper? Hola. Pero, a ver, déjame poner la iluminación. Ahora sí. Pero, Creeper, ¿qué haces ahí? Pues me estoy escondiéndome de Herobrine. ¿Qué quieres que A ver, haga? Creeper, no será una de tus bromas, ¿o sí? No, Steve, no es ninguna broma. ¡Ay! Te lo prometo, Steve, te lo prometo. ¡Dime la ¡Ay! verdad! Ok, Steve, pero te estoy diciendo la verdad. Solo me escondí porque Herobrine está entre nosotros. Lo acabo de ver con mis propios ojos. Nunca te mentiría, Steve. Soy tu amigo. Soy tu amigo, Steve. Soy tu amigo. Bueno, Creeper, Herobrine es real, perdona. Steve. Te creo, Creeper. Perdona. Ay, qué bueno, aunque sí, quería hacerte una broma en el armario porque te quería asustarte, pero en realidad fallé y me terminé asustándome porque tú me asustaste con tu cara, que es muy fea. ¡Ay! ¿Qué haremos, Steve? Herobrine está entre nosotros otra vez. ¿Qué haremos? Pues no lo sé. Escóndete en la mochila. Ay, estoy asustado. ¿Qué? Que te escondas en la mochila. ¿En la mochila? No quiero. No, Sí, gracias. tú quieres. No, que no quiero, Steve, que no, que no. ¡Ay! Suéltame. Pero solo Ay. por un ratito, Creeper. ¿Pero qué haces? Déjame. Ay, quédate. Ah, bueno, tienes razón. Este lugar es seguro. ¿Ya ves? Quédate tranquilo. Ay, Vale. veré qué es lo que está afuera. Otra vez. Ay, Steve, ¿no será Herobrine otra vez? Tranquilo. Yo me encargo. Espero que tú no hayas asustado a mi amigo Creeper. Porque él siempre inventa historias. No, tú no fuiste. Aunque bueno, mi amigo Creeper no inventa historias, así que... mejor me callo. Estoy seguro. Vamos a ver otra vez. No hay nada ahí. Ni siquiera no hay nada. ¿Por qué estoy grabando al cielo? No lo sé. Mejor me devuelvo. Ok. Voy a subir. ¿Pero qué fue eso? Esto me está asustando. Mejor veré tele. Ay, quedó
¿Pero qué estoy haciendo, Steve? ¿Por qué te desconcentras? Ya, mejor subiré arriba. Uy, me choqué. Amigo Creeper. Estoy detrás tuyo, inútil. Ahí está. En la mochila. Ay. Y bueno, Steve, ¿cómo te fue? Pues... ¿Cómo te ha ido con Herobrine? pues regular. Ah, bueno, pues... ¿no lo viste o no? Pues... Gracias, Steve. Bueno, Steve, como Herobrine no está, eso quiere decir que estamos todos bien. ¡Ah! ¡Ah! ¿Qué fue eso? ¿Escuchaste eso? ¡Sí! ¡Es Herobrine! ¡Ah! ¡Escóndete! Escóndate aquí, escóndate. Gracias, Steve. Gracias. Escóndete tú también. ¿Pero en dónde? ¡Escóndete! En cualquier lugar. ¡Ay! No quepo. No quepo, soy muy grande, pero... ¡Ay, pero qué estás haciendo, Steve! ¡Concéntrate! Escóndete con una sábana. O lo que sea, Steve. Solo escóndete. Me escondo aquí. No sé por qué estoy haciendo esto. Espero que esté bien, mi amigo Creeper. Creo que ya pasó. Creeper. Ya pasó. A ver. ¿Ya pasó, Steve? ¿Se fue Herobrine? Yo creo que sí. Ay, bueno. Qué alivio. Sácame, por Yo favor. te saco. Ay, Creeper. No sé lo que estamos haciendo. Pero bueno, es lo que hay. Nos salvamos de Herobrine, por lo menos. Acaba de entrar en nuestra casa. O Sí. no sé, no estoy seguro. ¿Y ahora qué haremos? Pues despidamos este vídeo. Oye, ¿sabes qué, Creeper? Tengo una idea. Cuando se haga de noche, iremos a grabar. ¿Qué? ¿Otra vez? Pero... ¿cómo que vamos a grabar esta noche? ¿Por qué? No entiendo. Para descubrir si está la entidad de Herobrine. Pues vaya tú solo, yo no voy a ir, Steve. Lo siento. Creeper, te aguantas. ¿Eres valiente, sí o no? Pues claro que sí, Steve. Soy más valiente que cállate. cualquier otra. ¡Uy! Lo siento, Creeper. Me pasé un poco. Ahora sí vas a ver, Steve. ¡Toma! Despidamos este vídeo. Pues bueno, suscriptores, este es el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado. No olvides darle like si te ha gustado el Sí, vídeo. y quiero que toque la campanita para que no te pierdas uno de nuestros contenidos de Amigo Creeper. Así que bueno, Creeper, nos vemos esta noche. Esta noche, pues... Ok, Steve. Ay, tengo un poco de Tranquilo, miedo. Creeper. Todo saldrá bien. Aunque sí, nosotros somos unos inútiles, cobardes, buenos para nada. Pero... Así somos, Steve. Así somos. Pero somos dos contra uno. Eso es, Steve. Con mis Sí. explosiones lo Así que derrotaré. bueno, nos vemos en un próximo vídeo. Y chao, ¡chujú! Chao, chao.